bonswar. I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot Tet a Tet. Resaman, nou pe tann bokou koze lo lansman en kad pour servis piblik ki annan pour bi amelyor lefikasite, performans gouvernman, latransparans e prodiktivite an zeneral. Sa kad apele Result Based Management pe target tou zofisye senior dan servis piblik e i pe fer an trwa faz. E dapre Prezidan dan son ladres Leta Lanasyon sa lannen, i pou anmenn sa transformasyon ki bezwen dan servis piblik. Zisteman, ozordi nou konnen kwa egzakteman sa kad e pour ed nou fer sa, i annan gran plezir pour mwan akeyir dan stidyo Sef Egzekitiv Biro Servis Piblik, sa se Madanm Sheila Mohideen. Bonswar, byenveni dan Tet a Tet. Bonswar Patty, e mersi pour envit mwan. I enteresan akoz nou pe koz bokou lo sa kad, mon konnen bann training in konmanse depi an Mars. En keksoz ki ou'n dir, en deklarasyon ki ou'n fer, se ki keksoz i bezwen fer diferaman, nou pa pou kapab kontinyen fer menm keksoz, ekspekte diferan rezilta. Ki ou ti pe dir par sa? Si i annan en demann ki nou annan, nou anmenn reform dan servis piblik, i vedir rezilta i pa kapab alaoter. Akoz ou pa demann reform si ou pe perform alaoter. E reform i ganny demande letan nou santi ki sa ki nou pe fer, nou kapab fer li pli byen. E pour nou kapab fer keksoz pli byen, nou pa kapab pe fer keksoz parey. Alor nou bezwen analize kwa ki nou pe fer byen pour nou kontinyen fer, me osi annou regarde ki bann keksoz ki nou pe fer, ki nou kapab fer pli byen, e nou bezwen fer pli byen pour nou anmenn rezilta ki diferan. E se sa ki mon ti pe dir letan mon'n fer sa lanons. Kwa ki pe al mal? Ou'n ganny sans fer formasyon, koz avek bann zofisye senior, kwa ki pe al mal? Kwa ki'n al mal? I pa kestyon ki tou keksoz in al mal, en. I annan bokou keksoz ki pe fer ki byen. Me selman i annan en kantite bann areas ki mon pou dir nou kapab fer improvement. En keksoz ki mon pe vwar, se nou annan bokou dimoun ki vreman bon teknikman, zot vreman, vreman alaoter teknikman, me selman zot annan en pe febles letan i vin lo kote management. OK? Par egzanp, ou pou annan dimoun ki, si ou pe regard son delivery kot son area teknik, i alaoter, me selman i pa kapab manage byen dimoun dan son lorganizasyon, par egzanp. Be ou travay avek dimoun, se dimoun ki travay ek ou pour ou kapab delivre. Alor, si ou pa pe kapab fer sa bout lo kote management, savedir already ou pou annan en defayans. So, ou ranplase sa dimoun oubyen ou kit li, ou travay ek li? Non, en bon pe dimoun ki'n ganny mete dan bann pozisyon management, se akoz zot bann very good technician. E ou bezwen sa area teknik. Par egzanp, si ou pe pran en legzanp, annou pran en legzanp dan en lekol. En dimoun i vin en bon head teacher apre ki in en teacher. E se sa bagaz ki i annan konman en bon teacher ki pou ed li vin en bon head teacher. Me selman pa akoz ou en bon teacher, ou otomatikman vin en bon head teacher. E dan foutbol nou dir sa, non? Pa akoz ou en bon zwer ki neseserman ou vin en bon coach. I pa vedir ou pa pou vin en bon head teacher. I vedir ki ou'n ganny montre, ou'n swiv lantrennman pour ou vin en teacher, me ou pa ankor swiv lantrennman pour ou vin en head teacher. I de kalite keksoz. E sa nou vwar en pti pe dan servis piblik, kot bann dimoun in ganny prepare pour zot vin bann bon teknisyen, me selman zot pa'n prepare pour zot vin bann bon manager. Oubyen zot napa bagaz pour vin manager, akoz pa nou dir, pa tou dimoun ki kapab vin manager? Mwan, mon krwar ki tou dimoun i annan potansyel pour li vin en bon manager. Me selman i bezwen ganny sa lankadreman. Si mon pou servi en legzanp avek ou, Patty, mwan, mon krwar mon ti en very good teacher, mwan, letan mon ti pe fer lekol. Me letan mon ti konmans manage, mon ti manage avek bokou defayans. Se letan apre mon'n pran letan, mon'n lir, mon'n aprann, mon'n al study, ki apre ki mon management in sanze. So, pour mwan, ou pa kapab zis dir o konmansman ki sa dimoun napa bagaz pour vin en bon manager, ou bezwen travay ek li, donn li sa lankadreman, e letan in ganny sa lankadreman, prezan, i devret demontre ki mon en bon teknisyen, mon osi en bon manager. Letan ou annan sa bon balans avek sa knowledge teknik, avek sa nivo management, se la ki nou pou vwar sa improvement dan management servis piblik. Eksplik nou kwa sa letan ou dir result based. Ki mannyer pou mezire, ki mannyer i marse sa? OK, result based management, parey son non i dir, i management. E nou apel li result based, se akoz ou manage pour ou anmenn rezilta. OK? Si mon pou servi en legzanp, si mon pran en atlet, en? En atlet ki prepare pour li al tay 100 met, par egzanp. I annan en kantite preparasyon ki i fer, me selman alafen di zour ki ou ekspekte, se sa rezilta, sa meday ki i gannyen. En? Si i fer false start, par egzanp, i pou'n travay li, i pou'n fer bokou travay, me selman i pa'n anmenn sa rezilta. E i ava la analize akoz i pa'n anmenn rezilta, i a travay lo la pour li kapab anmenn sa rezilta eventually. I en konsep en pe parey ki nou pe anmenn dan management. I pa zis ki ou travay, nou bezwen pe regarde ki rezilta ou sipoze anmennen dan sa lorganizasyon kot ou ete. So, nou konmans la. What is the results that we need? E letan nou konnen ki rezilta nou bezwen anmennen, prezan nou bezwen rode kwa ki nou pe bezwen fer pour nou kapab anmenn sa rezilta, kwa ki nou pa pe fer, e osi, si nou pa anmenn sa rezilta, ki mannyer i enpakte lo sa piblik ki li pe ekspekte sa rezilta. So, nou konmans ek rezilta, apre nou bezwen met tou keksoz an plas, sa management ki nou bezwen pe fer, i sa management pour nou anmenn sa rezilta ki nou ti a kontan vwar. E sanmenm sa nou apel li result-based management, managing for results. Pour nou ganny rezilta. Yeah. OK, Madanm Mohideen, nou bezwen admet ki dan lepase, i annan en kantite formasyon, i annan en kantite training dan sa laliny, zisteman pour amelyor lefikasite. Mon krwar konsern dan servis piblik, lannen ale, lannen vini, se ki keksoz pa sanze, keksoz i reste parey. Eski i en sanzman mindset ki nou pe anmennen, ki nou anvi la, oubyen en sanzman dimoun fizikman dan bann pozisyon pour dir, ou konnen, ou la 5 an, 10 an, ou pa pe delivre, letan nou pe gete, nou pou bezwen met ou deor? Ki mannyer nou pou fer? OK, pour konmanse, i en sanzman fason fer, so i en sanzman mindset ki nou pou konmans avek. E la nou'n konmans avek training, e sa training i part of sa change management ki nou anvi vwar. E sa training, ou konnen nou pe train lo result-based management, wi, me selman i pe osi provide nou avek loportinite pour nou koze fran, dan en kantite koz fran ki nou'n koz fran, pour nou dir akoz i annan serten lenstan ki nou performans pa'n alaoter, ki mon'n vreman, vreman impress avek sa. Ki bann keksoz ki nou devret pe al fer diferaman. E nou'n vwar ki mannyer nou plan, the planning process, nou'n fer kantite planning in isolation. Ki mon mean par isolation, Minister Ledikasyon i fer son plan pour li, Lasante i fer pour li, and what not. Me selman i annan bokou bann servis ki nou donnen, pour nou anmenn rezilta, nou bezwen fer sa dyalog. OK? Sa silo mentality, parey nou dir, ti annan. E sa bann diskisyon nou pe vwar pour dir ki si nou ti'n fer planning par dyaloge, fer bon pe dyalog, regarde ki mannyer nou travay ansanm, rezilta ti pou diferan. So sa dan sa bann sesyon ki nou'n fer, bann premye sesyon, in sorti byen kler, e bokou dimoun letan sesyon in fini pe actually pe dir, akoz nou pa ti fer sa depi avan. So already pa ti montre ou ki keksoz i konmans diferans. Se nou bann manager dan gouvernman ki pe dir ki si ti annan plis dyalog antre nou, rezilta ti pou diferan. So already konmans annan sa sanzman mindset. E mon osi impress, parey mon dir, avek sa fransiz ki nou'n koze pour nou dir kwa ki nou ti'n kapab fer diferaman. E la, nou pou fer nou planning diferan, e planning i pou rezilta. En lot defayans ki nou'n vwar dan nou diskisyon, se nou pa mezire, nou apel sa monitoring and evaluation. Nou fer, nou pa fer li alaoter ki nou devret. So, nou vwar, nou come up avek stratezi, nou come up avek policy, nou enplimante, me selman nou pa anmas lenformasyon pour nou regarde eski i pe anmenn sa rezilta ki nou ti a swete. Toultan, the intention is good letan nou vin avek nouvo stratezi. The intention is always good letan nou vin avek policy, wi. E nou come avek bann bon dokiman. Me selman, i pa vedir ki letan ou'n byen kalkile ou, i pa vedir ki toultan i anmenn sa sa desired results. Kekfwa annan de ler ou'n regard en pti pe enternasyonalman ki zot pe fer, ou'n sey adapte li pour pei. Me selman se letan ou dan lenplimantasyon, sa lenformasyon ki ou anmase, ki pou ed ou eventually pour ou kapab anmenn sa bann remedial strategy pour ou kapab ganny sa desired result. Sa osi dan diskisyon nou'n vwar ki nou ti kapab fer pli byen. E already, sa travay ki nou'n fer apre phase 1, se ki mannyer nou plan, not in silos, but in synergy, annan synergy antre nou, e osi ki mannyer nou fer sir ki nou met byen sa monitoring and evaluation embedded dan sa plan, ki nou konmans anmas lenformasyon boner, ki ou pa pe enplimante, ou pa ganny rezilta. Tan ou enplimante, ou pa ganny rezilta, ou pe gat resours pei. So, si i pe anmenn rezilta, nou kontinyen, non? Me selman si i pa pe anmenn rezilta, i annan lesson ki ou pou'n aprann dan sa lenplimantasyon, e sa leson ki ou'n anmase i a ed ou pour fer better planning pour kapab eventually anmenn sa rezilta ki nou ti a swete vwar. En lot konsern ki toultan monte, mon pa pou zeneralize, me selman tanzantan ou tann li dan servis piblik, a, ou konnen nou ti anvi fer, nou ti anvi delivre, me nou napa ase resours pour nou kapab, nou napa ase zouti pour nou fer sa travay. Wi, mon anvi donn 100%, me selman ou donn mwan materyo pour mwan donn 50%. So, ki mannyer ou ekspekte mon donn 100%? Mwan, mon pou dir, en komanter koumsa already petet i montre en pe defayans dan planning. OK? Si ou kot lakour, ou pe fer ou plan ki ou pou enplimante kot ou lakour. Pa ou bezwen konnen ki ou bidze pour ou kapab enplimant sa plan. So, letan ou'n fer ou plan, toulezan ou ganny en bidze gouvernman ki dir ou la, la ou ceiling. Mon krwar i annan lenstan ki en pe difisil vre, par egzanp, kot lasante, kot tou keksoz i priyorite. Me selman i annan lenstan kot ou ti kapab go back, reaziste ou plan, e ou pa kapab pa fer nanryen. Ou'n ganny en pe resours. Annou regarde ki mannyer ou servi sa resours ki ou'n gannyen pour ou anmenn en pe rezilta. Lannen prosenn ou a ganny ankor, ou ava anmenn en pe plis rezilta. So, pour zis sit back pour dir ou pa'n ganny resours pour ou fer nanryen, pour mwan i pa akseptab. I pa vedir ki resours pa en problenm. Actually, resours pou toultan en problenm. Mon pa krwar i pou ariv en lenstan kot resources will be unlimited. OK? Resours i pou toultan en limitasyon. Akoz toultan letan ou fer keksoz, i annan en lot keksoz ankor ki ou anvi fer, en lot keksoz ki ou anvi fer. So, ki mon ti a dir, mwan, letan i annan sa limited resources, annou regarde an premye, kwa ki nou kapab fer la konmela avek sa resours ki nou gannyen pour nou anmenn sa sanzman dan servis piblik. But having said that, Patsy, i annan keksoz ki nou kapab fer la ozordi san ki nou bezwen annan additional resources. Par egzanp, si mon anvoy mon dokiman kot en serten lofis, mon pe ekspekte en feedback, pour pick up the phone, ouswa pour donn sa dimoun feedback, mon pa krwar nou bezwen resours adisyonnel. So, i annan bann pti keksoz ki nou kapab fer la ozordi, san ki nou bezwen demann resours adisyonnel. So, mwan, mon ti ava dir, annou konmans la. Sa ki nou kapab met anba kontrol ozordi, annou met li anba kontrol, e letan nou a ganny plis resours, nou a met lezot keksoz anba kontrol. Selman nou planifikasyon bezwen realistik osi. Nou bezwen annan bann plan ki realistik, realistik ki vedir nou plan dapre bidze ki nou gannyen. Ou pa kapab annan ou en plan ki ou bezwen ou 1 bilyon roupi pour ou enplimante, kan ou konnen ou abitye ganny ou petet en 50 milyon. Mon krwar i rol manager pour zot fer, letan nou aprann management, ou aprann sa. Gaspiyaz. Bann plan ki realistik, bann plan ki ou kapab mezire. Konnen i annan bann kriter ki ou servi pour ou kapab met en bon plan ater. E sa i bann keksoz ki nou'n remind ourselves de sa training ki nou'n fer. E gaspiyaz osi antre ladan. Akoz, you know, dan planning i osi ki mannyer ou redwir, konnen dan doing more with less, dan planning osi ou bezwen regarde sa resours ki mon gannyen i limite, kot mon tir gaspiyaz, pour mon kapab anmenn en pli bon outcome. So wi, retir gaspiyaz will be part of effective planning. E osi dan lenplimantasyon letan ou pe fer, si ou vwar i annan bann areas kot ou kapab fer savings, ou kapab tir gaspiyaz, i devret ganny fer. Madanm Mohideen, mon pou retourn ankor lo sa kote resours imen. Nou konnen pour dir Sesel toultan nou annan konsern ki nou napa ase dimoun pour travay. E i annan ki pou dir, a, dimoun i ganny garde dan lanplwa akoz nou bezwen ranpli en pozisyon. Si sa dimoun lannen ale, lannen vini, i pa pe delivre, i letarzi, i pe donn en kalite travay ki medyok, nou gard li akoz pour nou ranpli sa trou? Patty, mon a dir ou kwa ki mon pou, well, pa mon tousel, avek mon tim ki mon pe travay avek, ki nou anvi fer. Tou dimoun ki dan pozisyon, regardless kot ou ete, en, ou kapab en manager, ou kapab en driver, ou kapab, nou pe demann ou pour prouv ou lekor. OK? Sa ki nou pe demande la. E nou pe al met tou dimoun lo sa ki nou apel en performance contract. En performance contract, i vedir ou konn egzakteman what's expected of you. E nou pe al demann dimoun pour prouv zot lekor. E letan nou fer sa, i annan en ta rezon osi akoz dimoun pa pe delivre alaoter. I annan dimoun, mon'n travay, letan mon'n kot Guy Morel Institute, mon'n train manager, mon'n train supervisor, mon'n osi train bann dimoun ki pa dan okenn managerial position. E mon'n interact ek tou level, en. Mon'n al fer consultancy osi dan lorganizasyon. E mon vwar akoz i annan lenstan ki dimoun pa productive. Fason ki ou manage en dimoun osi, i pou determinen si productive or not. Sanmenm nou pe donn lantrennman. Nou pa pou zis donn lantrennman, nou pou al dan lorganizasyon pour nou donn sipor osi. Si annan lorganizasyon ki letan i pe fer son plan, letan i pe fer son bidze, i santi ki i bezwen additional support, tou sa bann training, tousala nou pou donnen. Letan nou'n fini fer tousala, nou pe ekspekte ki nou bezwen vwar sanzman ki pozitiv. I bezwen annan sanzman ki pozitiv. E si napa? I pou bezwen annan konsekans. OK. E la nou pe koz. Akoz ou pa kapab napa en accountability framework as well. OK? Result-based management, i vin avek son accountability framework. I vedir ki ou ganny tou sipor, nou konnen parey ou'n dir, resours pou limite, me ek sa resours ki ou gannyen, ki ou pe fer pour delivre en pli bon servis. E nou pa kapab kontinyen annan dimoun ki dir ek ou koumsa, i pe al travay zis pour li met dipen lo latab. Sa saler ki i gannyen lafen di mwan, i ganny peye par kontribisyon en kantite dimoun. Nou tou nou pey taks, bann biznes i pey taks, e ou pe ganny en saler, e pour sa saler, i pa zis pour, wi, pour ou met dipen lo ou latab, me osi, i annan en fonksyon ki ou devret pe al fer. E si nou tou, dan servis piblik, nou serye nou, nou fer sa ki nou devret fer, nou pran nou responsabilite konman travayer, nou pou vwar improvement dan service delivery. So, sa ki nou le, ki nou tou, regardless ki pozisyon nou ete, nou pran nou responsabilite. E bann managers, i bezwen vwar ki zot osi, zot annan en rol pour zot manage. Parey mon'n dir o komansman, nou annan bokou nou ki very good technically, me selman zot pa good in terms of management. Training pe donnen, si sa ki nou pe donnen pa ase, zot kapab vin devan pour zot demann additional training pour donn zot. Akoz management i pa fasil, li, en. I en science ki ou aprann. So, si zot santi ki zot bezwen ganny additional bagaz pour fer zot pli efektiv, tousala pou ganny fer. Nou pe apel li empowerment. We want to empower people, me an retour, nou le dimoun i fer sa ki zot ekspekte fer. OK, ou'n dir konsekans pou grav. Konsekans pou grav, se ki ou ganny met a laport, akoz ou pou napa plas dan sa lenstitisyon. Ki fer mon retourn lo nou pwen, Sesel avek nou resours limite an term imen, eski nou pe mazin get lekel ki pou ranpli sa trou? Nou pe mazin etranze, ki mannyer nou pou ranpli sa bann plas, akoz nou pou bezwen annan sa bann pozisyon? Mon pa krwar i pou ariv lenstan kot nou pou bezwen rod etranze pour ranplas bann dimoun. Mon krwar sa wave kot i pe ale, dimoun i bezwen vwar ki nou pa kapab kontinyen asize, kale, e ekspekte ki ou perdi ou louvraz apre kwa, ou pou al lo welfare. So, mwan, mon ti a kontan pran en pozisyon plito pozitiv ki nou, mon krwar, nou pou konpran, pou dir nou bezwen fer pli byen, e dimoun pou fer pli byen. Me selman, si i annan enn de ki parey mon pe dir, ki pou annan konsekans, i pa vedir annan de ler ranplas en dimoun, i pa kapab al dan en lot landrwa, en. OK. I annan dimoun ki petet dan sa pozisyon ki la, i pa devre, i pa delivre, ou kapab met li dan en lot fonksyon. Sa nou'n vwar sa, i annan dimoun pa delivre dan en serten fonksyon, letan ou met li dan en lot fonksyon, i delivre. Sa osi nou kapab fer. Nou kapab regarde si eski napa dimoun ki bezwen ganny redeploy dan lezot landrwa, ganny transfer. So ki mon pe dir se, nou le tou dimoun i delivre. E sa ki pa delivre, i ava annan konsekans. E mon krwar la i en pe boner pour mwan pe pronounce ki nou pou bezwen anmenn expatriate pour, mon pa ti a kontan sa i arive. Mon pa ti a kontan ki nou pou bezwen rod expatriate pour nou ranplas Seselwa. So mesaz i kler, loportinite i la pour nou train nou lekor pour nou kapab delivre dan nou bann fonksyon, e sa ki mon ti a swete nou tou nou ti a fer. Madanm Mohideen, ou'n nonm performance contract. I annan dimoun pou dir, OK, kekfwa sa i en fancy way pour dir job description. Tou dimoun letan i antre dan travay, i konnen i siny kontra, i konnen la ki ekspekte avek li. Kwa ki diferan avek sa de? OK. Mon le diferans, konmsi fer sa ladiferans ant employment contract avek en performance contract. Letan ou vin travay, ou al lo sa ki nou apel en employment contract. Ou employment contract ki kapab fixed term, parey i annan nou ki 2 an, 3 an, apre ou bezwen renouvle letan ou fixed term contract i fini. Apre i annan ki continuous. Continuous contract ou travay ziskan ou exit. One way or another, ou exit lorganizasyon. Me selman tou lorganizasyon, les mon konmans ek sa group ki continuous, toulezan i annan sa ki nou apel zot appraisal ki zot sipoze fer. Unfortunately, nou'n aprann ki annan lorganizasyon pa fer. Me selman ou sipoze fer en appraisal. Sa performance contract pe al ranplas sa bann appraisal. Pa vreman job description, but appraisal. Ou performance contract i dir kwa ki ou ekspekte fer pour sa lannen e lo ki ou pou ganny evalye. So, si par egzanp ou en drayver, ou pou ganny evalye lo travay ki ou fer konman drayver. Parey si ou annan ou mileage book, ou sipoze ou fer sir ou update li pour ou rann avek the administrative officer tou le semenn, ou ava ganny dir. Si ou bezwen lav ou loto tou le zour, se pa tou le de zour, tou le semenn, ou ava ganny dir. Si ou pa kapab park okenn landrwa ki pou donn ou bann tiket avek lapolis. So, tou bann ekspektasyon ki ekspekte from you, i ganny met dan sa performance contract. Lekel ki monitor ou la? Akoz nou konnen dan lepase, i lot issue, lekel ki monitor? Avan ler nou al lo monitoring, me selman i pa en keksoz ki enpoze li, en. I en diskisyon ki ganny fer, me selman i annan serten keksoz nou pa kapab tire. Ou'n koz lo job description, si ou'n vini, ou'n apply sa job, ou'n dakor pour fer sa ki dan ou job description, ou bezwen ekspekte ki dan ou kontra pou annan bann items as per ou job description. Prezan sa kontra i ganny fer ant ou avek ou line manager. So line manager li prezan i bezwen monitor. E sa monitoring i pa en zafer ki zis letan i ariv lafen lannen ki nou pou dir ou'n fer isi, ou'n fer laba. I en monitoring ki bezwen continuously pe ganny fer. Pa zis pour dir ou ki ou pe mal fer, ou bezwen osi ganny dir letan ou pe byen fer. So i baze lo donn ou positive feedback letan ou byen fer, e letan ou fer negative feedback, pa zis dir ou pe mal fer, kote ou pe mal fer, e kwa ki ou devret fer pour improve ou performance. Sa osi annan ler nou pa fer byen. Nou zis dir entel pe mal fer, me selman ou pa travay ek li pour rode akoz i pe mal fer, e kwa ki i devret pe fer pour li fer pli byen. So sa i en pti pe sa sanzman ki nou le vwar, e alafen lannen, sa dimoun li pou fer son self-appraisal li osi, i fer son self-evaluation, i reflesir lo son lannen. Fodre i annan sa ongoing dialogue selman. Si i ariv Desanm ou pe dir mwan en keksoz ki mon'n fer Fevriye, e ou pa'n met a mon latansyon avan sa, i pa vin sa performance management system ki nou pe al entrodwir. So i bezwen annan sa ongoing dialogue, e li i en tool ki ou servi pour ou kontinyen travay. Sanmenm mon pe dir, pou annan bokou empowerment ki pou ganny fer. So ou kontinyen travay avek bann travayer dan ou lorganizasyon pour montre zot ki ou kapab fer pli byen, kote ou pou fer pli byen, petet ou ava vwar ki i annan en problenm training ki ou devret donn li, en problenm resours ki i napa, i petet en problenm latitid. E apre sa, i osi, fodre nou koz fran, konnen, annan de ler, si i en problenm latitid, ou en pti pe per pour call en dimoun, pour dir ek li koumsa, be, i ou latitid ki annan en problenm avek, nou ti a kontan ou travay lo ou latitid. Ki mannyer ou koz ek li as well, i enportan, en? Kriy li, fer li konpran, eksplik li, e dir li travay lo son latitid. Kekfwa annan de ler, sa ki problenm ki i fer ki service delivery, ou pa ganny good feedback from your customer. So, i bezwen annan bann konversasyon fran, e apre, i enportan pour sa marse ki nou pa fer travay vin personnel. Letan nou pou koz travay, i travay. Mon ti pe al dan sa laliny, anfet, akoz bann zofisye, bann bos ki pou vin pa sitan popiler, letan zot pe pran sa bann lapros koumsa. So, ki mannyer? Mon krwar i fason ki ou fer. Si parti annan travay ki mon'n fer ou fer, ki pa alaoter, mon kriy ou, mon koz ou travay, mon montre ou ki mannyer ou ti a kapab fer pli byen, ou pli likely pou pran li pozitivman ki si mon konmans atak ou, be la get sa travay ki ou'n fer, olye atak ou, dir ek ou koumsa, parti, donn en remark pozitiv, mon ti donn ou en travay pou fer, ou'n meet deadline ou'n donn mwan, mersi, me selman mon krwar i annan serten improvement pou nou fer dan sa travay, annou asize, annou regarde ki mannyer nou fer sa improvement. So, ankor, it's back to management. Si ou pa'n aprann ki mannyer i fer management, ki mannyer ou koz ek dimoun, ki mannyer ou donn feedback dimoun, i fer li difisil, e en kantite bann lamertim, si mon pou apel li, ki annan dan lorganizasyon, is the lack of management skills of nou bann managers avek nou bann supervisor. So, si nou travay lo la, e sa osi afekte performans annan de ler. Sa dimoun i anvi vini, vin donn son tou. Me si sa lanvironnman kot i travay, ou pa'n kree sa lanvironnman conducive. Ou shoot li down a sak fwa i vini. Wi, pour li productive, fot dan lorganizasyon pou annan, nobody is perfect. Mwan mon fer fot, ou fer fot, tou dimoun i fer fot. Be ki mannyer nou aprann from sa fot pour nou fer pli byen, i enportan. Be sa enn ki li, ki ou'n travay ek li toultan i fer fot, la i something else, ou a deal avek sa fot ki i kontinyen fer, me selman i bezwen annan sa parkour ki ou fer avek li to empower li, pour li vwar ki konman en asset dan lorganizasyon, I am valued. E mon krwar parti, si nou kapab fer sa sanzman kot bann travayer dan lorganizasyon i feel valued, nou pou vwar pou annan ladiferans dan productivity dan nou pei. Mersi, se tre enteresan, me selman malerezman pa reste nou bokou letan, mon annan ankor de pti kestyon. Zis sa senaryo ki nou'n koz lo la pli boner ki mon ti anvi retourn ankor lo la. Ki mannyer nou pou mezire en ansenyan performans dan son laklas, lanmwatye son etidyan i fail. Ki mannyer nou pou assess sa? Lekel ki nou travay lo la? Nou pou konnen pour dir etidyan ki pa'n ekoute, ki pa'n performe, oubyen lafason ki ansenyan in teach, ki'n sa? Ki mannyer ou pou mezire dan sa ka li, pour li? Parey mon ti pe dir earlier on, target, letan ou set, ou set li an diskisyon. Si mwan mon head teacher ou teacher, letan nou pe diskite, ou'n dir ek mwan koumsa ou target se fodre 100% ou etidyan i pas. E annan 50% ki fail. Ou pou bezwen kapab zistifye akoz ou pa'n achieve ou target, akoz 50% i fail. E la, ou konman sa ansenyan, ou ava eksplike si sa group etidyan, si lanvironnman ki ou'n teach ladan, si COVID in arive, ou pa ti ganny ase letan pour fer sa delivery. So, be selman si ou'n dir mwan target i 100% pass rate, e mwan sa ki mon pe ekspekte, ou pou bezwen kapab zistifye akoz ou pa'n achieve ou target. OK. Briyevman, eski nou pe ankouraz piblik, akoz nou konnen piblik tanzantan letan i annan keksoz i arive ki kole landrwa oubyen demann en servis pa'n marse, i kontan fer tapaz, mazorite letan lo rezo sosyal. Eski zot pe ankouraz piblik pour vin fer konplent pour kapab pous en pti pe sa bann zofisye pour travay? Ki mannyer piblik i antre ladan? Sa i lorganizasyon ki pe fer. Dan sa planning, i annan en seksyon ki nou apel stakeholders analysis. Dan stakeholders analysis, ou, konman en lorganizasyon, ou bezwen konnen ki satisfaksyon piblik atraver ou servis. OK. So, in ganny montre dan training, e zot sipoze fer, e zot sipoze prezan konnen kwa ki lekspektasyon piblik. Nou pa kapab parti donn piblik tou sa ki zot anvi, en, the wants of the public i bokou. Selman, me selman, i reponn telefonn byen, wi, selman i annan lekspektasyon ki realistik, en. Nou pa pou kapab, bann ki realistik, zot ava konnen ki satisfaksyon atraver sa bann lekspektasyon realistik, e letan nou pe fer plan, sa i bezwen ganny pran an konsiderasyon. OK. E finalman, formasyon in konmanse la an Mars, in pe kontinyen an Avril, kan ki ou pe ekspekte nou konmans vwar sa transformasyon dan servis piblik? Well, mon ti a kontan dir Patsy ki mon ti a kontan vwar sa transformasyon i konmans ozordi. Akoz mwan, pour mwan, si nou tou ki dan servis piblik, partou kot nou travay, en, ki dan, nou focus lo servis piblik, si nou tou nou asize, nou fer nou refleksyon, e nou dir avek nou lekor ki demen mon pe al travay pour mon fer keksoz pli byen, otomatikman nou pou konmans vwar sanzman dan servis piblik. Nou tou nou kapab fer sa. Me selman, sa result-based management ki nou pe enplimante, i pou anmenn rezilta ki plito bann parey bann nou dir strategic. Konnen, bann gran laliny, e sa, nou pe fer li en plan ki nou, la nou pe fer preparasyon, lenplimantasyon i konmanse lannen prosenn, e konmansman lannen prosenn nou pou vwar keksoz ki ganny fer diferaman. Me selman, sa i plito medium term. OK. E apre nou pou annan bann rezilta ki long term. So, petet mon a servi sa loportinite la, swa pour mwan dir avek bann civil servant, bann public officers ki nou osi nou devret proud nou travay ki nou fer. Nou pa devret al travay kale e be proud of that. Be proud ki nou prodiktif, e sa prodiktivite ki nou fer, se pour nou pei, e i pour nou zanfan, i pour nou menm nou ozordi, me osi pour nou zanfan. Alor, en special lapel, annou leve, annou aret kale, annou al debrouye. E sa performance contract, mon mazinen, i aplik pour ou, si lannen prosenn nou pa vwar sa transformasyon, nou pou bezwen retournen. Mon osi tou mon pou bezwen rann kont, definitivman. OK, Madanm Mohideen, mersi bokou. Nou byen apresye. En size tre enteresan. E parey nou dir, nou swete tou dimoun ava vin on board akoz a la fin di zour, i pour Sesel. Mersi pour fer letan pour vin dan Tête à Tête. Mersi pour lenvitasyon. Mersi tou dimoun ki pe ekoute. E vwala, se la osi ki nou termin size ozordi, ki mon swete in enteres ou. Byensir, mon pou donn randevou dan ankor en semenn. Alors, bonn kontinyasyon lo SBC ziska ki nou rezwenn. Orevwar.